Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam balighu anni walau ayatan wa ba'du. Nuwun para sepuh bini sepuh kakung putri ingkang tuhu kula bektosi, para ibu, para bapak ingkang kula hormati, para kadang lan putra ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin monggo nambah raos syukur kula dherekaken kanthi nglafalaken lafal hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dene ngantos dalu menika Allah tasih ngeparengaken kula panjenengan silaturahim wonten majelis taklim menika. Mugi estu kula punya niat lillah sehingga sedayanipun mangke badhe barokah. Amin. Salam sarta sholawat tansah katur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dening Allah sampun dipun deklarasikan menjadi uswah hasanah tumrap sinten limang kana yarjullaha, tumrap tiyang ingkang nggadahi kapitadosan benjang badhe pinanggih Allah wal yaumal akhira lan tiyang-tiyang ingkang mitadosi wontenipun dinten akhir utawi dinten kiamat wa zakarallaha katsira lan kapitadosanipun kala wau tansah dipun emut-emut terus kangge emut dhateng Allah terus ditambah dan ditambah. Nah, insyaallah kanthi menika kula penyen nembe badhe saged dadosaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika minangka uswah hasanah. Tanpa itu kecil kemungkinan kula penyen panjenengan kersa kula purun secara penuh menteladani Rasulullah itu kecil kemungkinan tanpa syarat tiga tadi. Nggih, biasanipun nggih kersa tapi purun tapi pilih-pilih gitu. Tapi untuk yang total itu ya harus dengan prasyarat itu. Nah, setunggalipun contoh dalu menika kula aturaken yang beberapa minggu terakhir ini saya bawa ke dalam pengajian-pengajian dari khotbah-khotbah kula amargi kawontenan. Setunggalipun perkawis ya borong mangke panjenengan badhe kersa nampi menapa kados pundi kula borongaken. Karena memang menapa menika janipun awisan, larangan. Tapi napa nggih nyenengke ngoten lho. Jadi enak gitu ya. Jadi enak untuk dilakukan, dijalani itu nyenengke. Gayeng nyenengke, kadang bisa juga menjadi bersemangat gitu. Padahal janipun kalebet larangan itu. Apa itu? Ghibah namanya pun. Ya, gitu. Ghibah itu kan sebenarnya larangan dan itu keras loh itu ya. Nanti kita kaji. Namun sependek pengetahuan saya saja saya menganggap itu keras. Tapi nyatanya penggemaripun kathah itu ghibah itu ya. Mungkinkah termasuk kita? Wallahu a'lam bishawab. Kita lihat kajianipun. Terus kula
nyinau ghibah menika menawi secara etimologis gitu ya, secara kebahasaan menika dari kata ghaba ya ghibu ghaiban. Ingkang tegesipun secara ringkas artinya itu ghaib, tidak hadir. Itu secara bahasa. Secara istilah, ghibah itu adalah membicarakan, ngerembak aib atau keburukan orang lain tanpa kehadiran pelakunya. Itu ngerembak kekirangan awonipun aibipun tiang sanes tanpa kehadiran dari yang dirembuk niku. Nah, yang dipun rembak. Itu namanya ghibah. Nah, kados pundi Allah lan Rasul nuntun kula panjenengan magepokan kalian ghibah. Ada beberapa hadis dan ayat Quran yang coba saya sitir dan mriki. Ingkang sepisan terjemah saking hadis ingkang dipun riwayataken dening At-Tabrani. Nabi SAW bersabda yang artinya ghibah itu lebih berat dari zina. Loh, kan luar biasa ini. Ya. Sehingga seorang sahabat bertanya, bagaimana bisa demikian ya Rasulullah? Rasulullah SAW menjelaskan, seorang laki-laki yang berzina lalu bertobat, maka Allah bisa langsung menerima taubatnya. Namun pelaku ghibah tidak akan diampuni sampai dimaafkan oleh orang yang dighibahnya. Hadis riwayat Tabrun. Nah, jadi kalau ghibah itu untuk dimaafkan masih membutuhkan orang lain, pihak lain. Bukan hanya Allah saja sang pemberi maaf, tetapi orang yang dighibah harus mau pula memaafkan. Itu hadis yang pertama. Mangke kita kaji lebih jauh insya Allah. Beberapa dalil kula aturaken langkung rumiyin. Kemudian yang berikutnya wonten ugi menapa menika dalil yang penting untuk kita kaji bersama. Quran surah An-Nur ayat 19. Saya kutip terjemahnya. Siapapun gemar menceritakan atau menyebarluaskan kejelekan saudaranya sesama muslim kepada orang lain di kalangan orang beriman, mereka mendapat azab yang pedih di dunia dan di akhirat. Dan Allah Maha mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Kula aturi ngatosaken wonten mriki, siapapun gemar menceritakan atau menyebarluaskan kejelekan saudaranya. Artinya apa? Bahwa yang kita ghibahkan itu fakta. Gitu. Itu sing yang dipun ghibahaken menika kasunyatan janipun. Artinya dilakukan betul sebenarnya oleh pelakunya. Itu pun menawi muatannya, menawi menapa niatanipun menika untuk menyebarkan kejelekan saudaranya itu kepada sesama muslim, oleh Allah akan diazab. Cobi. Nah, sansaya nek ora terbukti, bagaimana? Nah,
Maka nanti monggo ini kita perhatikan situasi yang sekarang ini. Dalil yang berikutnya pada surah Al-Hujurat ayat yang ke-12. Terjemahipun kirang langkung mengatakan, orang yang suudzon, ghibah kepada sesama muslim atau saudaranya sendiri bagaikan makan bangkai saudaranya. Masya Allah. Jadi perilaku ini nuwun sewu benar-benar berat sebenarnya. Konsekuensi logisnya memang sangat berat. Tapi kenyataan pun kan kathah penggemar pun gitu ya, ghibah itu. Karena itu tadi mengasihkan tadi. Dalil yang terakhir yang akan saya angkat, Rasulullah SAW bersabda yang artinya orang Islam itu saudara bagi orang Islam lainnya. Jangan saling mengkhianati, jangan saling membohongi, dan jangan saling merendahkan. Setiap muslim atas muslim yang lain itu haram rahasianya, hartanya, dan darahnya. Takwa itu ada di sini, kata Rasulullah sambil menunjuk dada. Artinya dalam hati. Cukup dikatakan jelek seseorang itu jika memandang rendah saudaranya sesama muslim. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Nah, jamaah rahimakumullah, kenging menapa dalu menika wonten Fadhur Rahman kula memilih tema ini amargi sampun kula aturaken ini sudah beberapa minggu saya bawa ke dalam kajian-kajian saya situasi kawontenan ingkang kula ningali dari hari ke hari malah berkembang gitu ya. Pergibahan ini berkembang. Konon kata orang karena ini tahun politik, ya, sampun mendekati pemilu. Semangatipun kula setuju bahwa kita hendak mencari pemimpin terbaik untuk bangsa dan negeri ini, kula sangat setuju. Semangat itu. Semangat untuk mencari wakil rakyat yang terbaik dari daerah, kabupaten, kota, provinsi sampai pusat, setuju saya. Namung kula panjenengan ampun ngantos klerut pamblithukipun setan. Itu yang penting. Dados sampun ngantos kula panjenengan ketinggalipun berjuang, tetapi malah kemudian kita rugi karena kesalahan strategi kita. Samangke rak sampun lumantar survei-survei itu kan sudah mulai ada pencalonan presiden. Gerindra sampun mencalonkan Pak Prabowo. PDIP sampun mencalonkan Pak Ganjar Pranowo. PKS, Nasdem, Demokrat sampun mencalonkan Pak Anies Rashid Baswedan. Dan mungkin masih ada yang lain. Setidaknya 3 figur menika yang menghiasi media, baik sosial media atau media elektronik, media cetak yang lain. Nah, ingkang kula asring mengikuti itu yang di sosial media. Nah, menika kula nggih tepang dari beberapa ini. Itu mulai terbawa permainan setan tadi, permainan iblis. Jadi kalau kita lihat dari pengertian ghibah menika.
Terus menawi ingkang remen Pak Anies, ya ini akan memunculkan Pak Anies serba baik, lalu Pak Prabowo dan Pak Ganjar serba tidak baik. Gitu. Semanten ugi ingkang remen Pak Ganjar, ya akan memunculkan Pak Ganjar ini serba baik, Pak Anies dan Pak Prabowo serba tidak baik. Yang pendukung Pak Prabowo ngaten ugi akan memunculkan Pak Prabowo itu baik, Pak Anies, Pak Ganjar serba tidak baik. Nah, permainan tadi kita harus ingat, kalau kita harus tahu, sinten toh beliau bertiga ini, mesti kita lacak lah. Oh, Pak Anies Muslim, oh Pak Ganjar Muslim, Pak Prabowo Muslim. Lah buktinya, lah berhaji, gitu. Bahkan beliau ternyata ketemu di sana juga baik-baik saja. Kalau penjen ora kena njur ngecap, alah kuwi kajine kaji politik, ya mergo arep ndak boleh begitu. Sudah mulai melampaui kewenangan kula panjenengan. Menika ingkang dadosaken keprihatinan. Karena ini hadis-hadis dan ayat-ayat yang demikian jelas ini harus menjadi perhatian kula panjenengan. Dan kula panjenengan emut dipun siapi dening Allah jejer. Ibu pirsa jejer napa Pak jejer? Predikat. Disiapi predikat. Kuntum khaira umatin ukhrijat linas. Kalian adalah umat terbaik yang aku terjunkan ke tengah-tengah manusia. Tapi prasyaratipun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kula panjenengan kedah aja-aja dateng kesainan, nyegah dateng piyawon ingkang linambaran keimanan dateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, mila monggo kula panjenengan berperan amargi kula panjenengan menyayangi sesama muslim, kula panjenengan sadar kados hadis ingkang terakhir menika wau ingkang dening Rasul dipun emutaken, orang Islam itu saudara bagi Islam lain. Muslim itu saudara bagi muslim yang lainnya. Nah, tugas kula panjenengan tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Bahwa kita ini boleh, tidak dilarang. Kula panjenengan mau mencalon yang mana, pilih yang mana. Tetapi ingat, jangan kemudian ketika kita ingin tinggi, itu dengan cara memotong samping kita. Janganlah, ojo. Nek kula panjenengan kepingin calon kita ini didukung oleh banyak orang, maka mari kita menjadi magnet di daerah kita. Menjadi iso dicontoh gitu. Oh, iki pengikut we eloke yo ngene ya, berarti sing dieloni ya elok gitu. Nek kula panjenengan yang karepe manipun pengen ngewangi, tapi kemudian perilaku kita ini menjelekkan yang lain, ghibah, ingat, bukan hanya yang kita dukung yang rugi, kula panjenengan juga rugi. Karena apa? Ternyata cukup untuk iso dikandhake elek. Ya. Tiang menika wis iso dikandhake elek, wis iso diarani elek, iso dicap ala berdasar hadis riwayat Tirmidzi ini ketika memandang rendah saudaranya sesama muslim. Udah. Dadi nek cara Jawa ngoten to. Nek kowe nduding eleke marang wong, oh kae elek, iki jane luwih elek kowe lho. Soale sing rono mung siji, sing balik nyang awakmu paling mboten pinten? 3 ini kan. Kowe elek sebenarnya. Ini yang kata elek ini yang sebenarnya ini kesini 3 gitu ya. Ah, begitu. Kata orang. Atau mungkin
Ya jarang kowe elek mosok rono kabeh itu ya. Ya, ini filosofi Jawa saja itu. Mas, wong elek sebenarnya ini sudah ketiga. Tiga ini lebih elek. Artinya kita ini nek wis ngarani wong kuwi elek, artinya kita sudah merendahkan sesama muslim itu. Rasul sudah mengingatkan, kamulah yang sudah jelas dikatakan jelek. Burung mesti sing tok tuding elek ku elek, ning kowe wis genah elek. Mergo kowe wis ngremehke sak pepadane muslim. Lah bagaimana Pak untuk supaya kemudian kita tidak beli kucing dalam karung napa mboten entuk? Boleh, tapi jangan ghibah. Lah pripun caranipun? Ya wangsul datang definisi ghibah kalau mau toh. Ghibah itu artinya yang dirasani kuwi ra enek, sing dirembug kuwi ora enek piyayine gitu lho. Lah supaya ora ghibah, nek kowe arek ngrembug kekurangane eleke mau, ha celuken supaya ada. Nah, lah kok ngoten? Ya adilipun Allah begitu. Amargi nek eneng, nah saged memberi penjelasan apakah itu benar dilakukan keburukan tadi atau tidak. Jadi ada napa nggih pembelaan diri. Nek bener ya iso ditekoni lah ngopo genaku elek kok to tindake. Biar bisa memberikan jawaban. Amargi urung mesti lho. Tumindak elek menika lajeng elek tenan. Tuh niki ra rada angel to. Elek kok urung mesti elek tenan itu ya. Mungkin kula sampun nate memberi contoh. Sampai hari ini senajan kula mulai 81 berlatih tapak suci, dereng nate tangan kula menika ngelarani orang di luar gelanggang. Insya Allah belum pernah. Meski saya berpuluh kali menangkap copet, menapa pencuri itu saya berpuluh kali. Tapi belum pernah sekalipun saya mengotori tangan ini dengan menyakiti mereka. Jalaran kula gadai pengalaman awon ketika saya SMP. Kula nate napa nderek bulik wonten Sangkrah, wonten Demangan, tapi dalam pun kosong itu. Karena dulu awal-awal Perumnas Palur itu, ya kan, pegawai negeri yang sudah ditempati. Gitu. Saya bibar maghrib nang isak kula ra dikesupen, pokoke bar ing masjid. Kok ngen balik kelurahan kok kathah piyayi, terus kula nggih mampir. Mriku pun wonten ibu-ibu pun godros getih itu, pasuryanipun raine. Nah, lajeng nggih kula cah cilik nggih melu nguping napa. Nah, setelah disingkirkan ke ruang, ditanya-tanya. Nah, Pak Lurah pun ngoten. Pak RT ini pun iki bener wargamu, Pak. Nggih. Piye kelakuane? Beda ruangan itu. Saya niku lajeng dibawa ke ruangan yang sama. Lho iki sapa Bu? Pak RT. Lho Pak RT iki wargamu. Nggih. Lajeng dadi Pak Lurah. Sampean ngerti Pak RT? Kenapa iki raine bonyok? Mboten, iki ditutuki wong. Ya Allah, ya ngapa to? Bu gitu ya. Nah, lalu Pak Lurah menjawab, iki mau nyolong pitik. Nyolong pitik awon napa sae? Pripun? Elek napa apik niku? Elek. Nyolong kok ya. Tapi kita ditanya. Lah kowe ngopo to, Dik, kok ya nyolong? Muwun Bu jawab. Sambil terseduh menjawab, ajeng bayar SPP. Coba bayangkan. Karena akan ujian, akan testing. Zaman rumiyin tak bayar gitu ya. Nah, bayangkan Ibu-ibu. Arep bayar testing putrane direwangi nyolong. Nah, itu belum tentu jelek nanti kalau memang benar-benar dia memang nopo dhuafa dan orang sing gatekke termasuk punggawa ni orang gatekke, secara hukum Islam bisa salah ini. Orang-orang kaya di sekitarnya, pejabat
negara ini bisa salah. Itu. Nah, menengah ini kan bisa kemudian ditanya, ojo gur digibah. Oh kayak nyolong pite alah kayak opo gane yang masjid bae nyolong ya. Gibah kan enggak bisa ditanya kalau memang coba diperjelas. Undang Ibu RT, baik ketua PKK, undang warganya. Ini kok jenengan dirasani nyolong napa nggih napa mboten. Biar kemudian bicara. Itulah akhlak yang luar biasa yang ditunjukkan Islam. Lah kenging menapa kula penyandoten kenging ghibah Ibu Bapak? Amargi menawi sampun ghibah maka akan membuka ruang, membuka pintu perilaku-perilaku buruk yang lain. Sifat-sifat dan perbuatan-perbuatan yang buruk yang lain. Sampun dipun nemutaken dening para alim. Apa kemudian yang akan muncul setelah ghibah? Ya pasti kemudian akan muncul setidaknya iri, kemudian dengki, lalu fitnah. Akan muncul fitnah-fitnah. Apalagi di zaman samangke. Generasi kula ngeten kan gampang lho dihapusi cah cilik-cilik sing kaya mas-mas ini yang pinter-pinter IT. Wong kula tingali, kowe kaya tenan nih kok. Barengan mungkin sing ahli niku mung dihapusi niku potongan-potongan keng mriko mrikeke mriki digathuk-gathukke dadi niku hoak lho jebulane hoak wis kebacut ngelek-elek wis sak kemenge ngelek-elek jebulane mung hoak gitu ya. Inilah yang kemudian kula penyen dituntun maka oleh Allah dan Rasulnya ojo ghibah. Ojo ngrembug eleke liyan nek sing tok rembug kuwi ora enek gitu. Nek arep ngrembug eleke undangen. Sehingga kemudian ada dialogis situasinya itu. Masya Allah, betapa hebat tuntunan akhlak di dalam Islam. Sehingga mestinya kula penyan ora usah dadak napa niku terlalu banyak napa niki peringatan-peringatan ini begini karena memang kenyataanipun ingaten amargi kula penyan belum menghayati akhlakul karimah. Padahal kula penyan Indonesia ini mayoritas beragama Islam, mestinipun damai, guyub, rukun itu semakin hari tambah, semakin peduli, semakin negeri ini semakin aman, semakin nyaman, semakin baik, bukan kemudian semakin jelek, sehingga arep pemilu dadaan niki pun usul ini pemilu kada ini ditunda dulu karena bar pemilu presiden, pemilu legislatif potensi untuk ribut ini tinggi. Nah ini kan artinya nun saya menaik kula penyan kersa ngginakaken sedikit saja berlogika bahwa artinya kita ini belum siap dengan perbedaan. Nah, padahal kita ini orang yang sudah benar-benar bendino ngaji. Wis cetha Gusti Allah ini nitahke kuwi memang supaya terjadi harmonisasi itu memang ada perbedaan-perbedaan. Tetapi semuanya sebenarnya selesai. Nalikanipun kula penyan nulodo dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang apa teladan Rasulullah itu? Pun penyan pendet, masalah apa yang tidak selesai di tangan Rasulullah? Semua selesai. Nggih. Nah, mila monggo kula panjenengan ingkang dening Allah pun paringi nikmat sampun saged asring tindak masjid, sampun ajeg nindakaken salat berjamaah, sampun ajeg ngawontenaken pengaosan-pengaosan. Kita buktikan ada hasilnya. Wonten hasilipun. Nah kok
Kalau wau kula nggih wonten tamu nganti nggih kula nggih mesake wis pensiunan pamong nganti mbrabak sing crita margi sire nggih gen arep ndaftar putrane ya ben ora entuk. Lah kok apa ora? Lah ndek ben kowe terdeteksi milih iki. Lah ya Allah ya Rabb. Lah dek enek kok ngono iki kepiye? Ini belum sadar rupanya para orang-orang kita. Lah nek ora oleh beda rasane nek pemilu wae kan begitu logikanya. Lah jare sepakat Indonesia nganggo sistem demokrasi. Kemudian perwakilan dengan cara pemilu. Lah konsekuensi logisnya kan mesti ya beda. Wong partene pirang-pirang nanti pinten 24 no pinten itu ya. Yo nilai probabilitasnya ya terus 1/24 kan gitu. Kan logis. Lah nek ora oleh beda, ojo nganggo sistem demokrasi gitu. Ya sudah. Jadi sistem kerajaan kah atau apa yang tidak perlu dengan pemilihan. Konsekuensi logis dari pemilihan jenenge milih kok. Ya tentu ono beda. Nah, mari kita beri keteladanan. Bahwa hidup di dunia ini wong gur mampir ngombe kok. Sedih itu ya. Kita ana wonten gambaran to, Mbok pian mirsani. Sing ngono kaya Werkudara nek Gusti Allah ngersake ya dadi tuntunan. Hanya dituntun mlakune gitu loh. Ya. Jadi ndak usahlah kembali kepada akhlakul karimah. Ini yang kemudian harus kita tunjukkan. Tapi sekali lagi jangan ghibah. Ibu-ibu apa, ya terutama yang tadi usia-usia 40 ke atas yang remen menggunakan tapi kurang begitu mampu menyiapkan. Terus kados kula nu seneng ningali nopo YouTube, ningali nopo nggih. Ya gambar-gambar yang diupload oleh yang ini seneng gitu ya. Tapi mboten iso bedake iki editan apa ora ora patek pinter nggih. Tapi kalau yang anak-anak kan oleh editan ini guna iki paminipun iki pecis mriki klambine Muhammadiyah pecise NU. Ngoten wis dadi wah barengan diterangke niku lho tandane editan genapian pirsani mboten simetris. Bareng digatek kan wah asem tenan iki Mbak iya. Ini padahal kebacut walalah. Wes ora karo-karuan itu. Nah, ini yang kemudian harus kita hati-hati. Toh sampun wonten tuntunan ojo ghibah. Karena akan muncul masalah-masalah baru yang lebih berat. Ingkang dadosaken dadi ora guyub, ora rukun, maka kemudian menghilangkan nikmat-nikmat yang sebenarnya sudah disiapkan Allah nalikanipun kula panjenengan saged guyub, saged rukun itu sehingga kemudian barokah Allah datang dari langit dan bumi. Nah, menika mila monggo kita pahami yang paling mudah ngene iki nek ukurane kula panjenengan nika diarani elek itu jebulane nalikanipun kula panjenengan wis ngremehke sak pepadane wong Islam. Gitu. Jadi hati-hati gitu ya. Nah niki kan rapati kathah peminate mesti gitu. Sing nyenengke nyat rasan-rasan. Jagongane ora oleh rasan-rasan apa ora nyamleng no gitu ya. Ya mari kita cari cara. Terus pundi supados gayeng ning ora nabrak sarak gitu loh. Nah, itu penting. Nggih. No, wis monggo ya kita yang butuh strategi gayeng ning ora nabrak sarak. Nah, ini jangan sampai nek mung gayeng nabrak sarak gampang nggih. Nah, yang kita harus kreatif
tetap gayeng nyenengke tetapi tidak melanggar syariat tadi. Yo diawiti najan nggih mboten gampil. Nggih kula piyambak nggih nek jagongan iki yo sing paling nyenengke yo ngrasani gitu ya. Wis mending engko awet nggih. Sak jame ra krasa. Pengajian ngeten iki setengah jam wis suwi gitu. Nek rasan-rasan niku ora wis jam 11 toh. Ah gitu kan baru sadar kita. Nggih, maka sekali lagi Allah pun sudah mengingatkan yang bisa menjadikan Rasulullah sebagai teladan adalah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Maka harus kita perbanyak zikir kula panjenengan, emut kula panjenengan dhateng Allah kita perbanyak insyaallah kula panjenengan badhe saged kanthi sekeca lan menapa semangat kangge nulodo tindak lampah sugengipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika ingkang kula aturaken. Mungkin ada pertanyaan sebelum saya kembalikan ke Mas Agung. Monggo. Monggo Bapak Ibu, mbok menawi wonten ingkang badhe nyuwun pirsa dhateng Ustaz. Kalian wonten ing dalem menika materi ingkang sangat berbobot menika dumateng sami. Nggih, monggo. Pak Sadono monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gini Ustadz, jadi ghibah bahkan menceritakan sesuatu yang tidak ada pelakunya. Ini misalnya gini Ustadz, kita menceritakan sesuatu tapi untuk kebaikan pelakunya. Katakanlah Masjid A ini pembangunannya dilakukan oleh si Bapak A dengan nominal bantuannya sekitar segini. Kalau begitu gimana, Tat? Boleh enggak atau memang tidak boleh, Tat? Cuman itu, Tat. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Sadono. Kembali pada definisi ghibah. Ghibah adalah membicarakan aib atau keburukan orang lain tanpa kehadirannya. Jadi kalau bukan aib, bukan keburukan, mboten napa-napa. Apalagi kalau kemudian itu akan bisa menarik kebaikan. Nah, di dalam hadis pun sudah dijelaskan, boleh kok. Bahkan Qur'annya disebutkan juga, kebaikan itu boleh disebut kok. Boleh disebut. Karena memang kemudian ada kemanfaatan. Mila kan kadang-kadang wonten to ingkang kula mben sampun nate kula aturaken pun pembangunan masjid menika niki ingkang nyumbang. Nah, ternyata setan ya pinter. Enten sing lho di wong ra ikhlas ya ngono. Nyumbang itu diumumke. Mbok kaya aku iki kerep lho Dik, nyumbang masjid kono tak kei 50 sak, tak kono kei 50 sak, kono malah 100. Ora tau tak cerita-ceritake. Dia lupa bahwa baru cerita gitu ya. Ngaten Mas, boleh. Nggih, enggak apa-apa. Nggih. Nggih. Hmm. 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 Nggih. Oke, jadi kalau asbabul wurud harus ada. Nah, jadi nanti ketemu hadis yang lain di mana Rasulullah memperbolehkan untuk kemudian kebaikan itu disebut. Jadi tidak hanya satu hadis, nanti pasti ada asbabul wurudnya. Sama dengan lauk yang paling enak itu cuka. Nah, nek niku digegem tok, kesenengan ibu-ibu no, rasa masak. Cepai sak gendul sak botol wis enak itu ya. Padahal itu kan ada asbabul wurudnya gitu ya. Ketika Rasulullah itu memang pribadi suami yang tidak ingin melukai hati istri gitu. Jadi ya jane karena keteledoran dari istri saja yang mungkin memperkirakan beliau kondur sudah dahar ternyata belum ya. Kemudian begitu. Itu Mas ya. Insyaallah ngaten. Nggih. Wallahu alam bisawab.
Ini ada yang lain, monggo. Monggo, ibu-ibu. Biasanya pun ibu-ibu menika dicap sering paling gibah ngoten nggih. Biasanya pun padahal sak menika bapak-bapak nggih sami mawon menika sami-sami agem HP sedaya menika kan. Kata Ustaz, wonten setengah pertanyaan Ustaz. Ya. Jadi gibah itu kan timbulnya karena ada dua belah pihak. Eh, Jadi ajak-ajak. Nah, sekarang yang menjadi masalah itu bagaimana menolak untuk diajak gibah itu. Jadi kadang-kadang kan rasanya diajak omongan masalah sesuatu ngerasain itu kan nek ra dilayani kok kita kok yo semuji ya itu. Bagaimana kalimat yang tepat supaya bisa menerima dengan tegawa nek rasa-rasane iki ora apik. Nah gitu ngaten Ustaz. Nggih, matur nuwun. Mungkin ini Pak Guru Bahasa Indonesia yang lebih tepat itu ya. Artinya bahwa situasional tentunya, nggih. Karena sifat orang tidak sama. Mungkin dengan Samudono tahu ya, iki kok takjak guneman kok takjak ngetan kok iki malah mlakune ngidul. Mungkin ceket tahu, oh berarti iki ra setuju karo gunemanku. Itu bisa juga itu ya. Tapi kalau yang ndablek itu ya nek ra di elekke kowe iku aja rasan-rasan itu ya kepeksa kadang-kadang begitu ya. Ya memang membutuhkan seni lah di dalam komunikasi, borong mangke tentu melihat siapa lawan bicara kita. Kalau orangnya ini ya cepat tahu gitu ya, cepat tanggap ya mungkin bisa dialihkan. Nek nekat wae dielingi. Maaf yo iki anu lho. Gibah ora apik itu ya. Jadi gitu aja mungkin enak. Yang penting juga jangan sampai kita karepe becik ning carane elek. Sing kula penyan di depan umum ya lho iki contoh gibah, wong iki wis neraka. Lah mah padha wae itu ya. Jangan, monggo saya kembalikan saja melihat bagaimana lawan bicara yang jelas. Kula penyan nika kata kuncinya tadi wa dzakarallaha katsira. Harus banyak-banyak berzikir pada Allah. Banyak-banyak emot datang Gusti Allah. Insyaallah menawi tambah emot. Begitu. Jadi terus kalau wau dalu ya mudah-mudahan enggak gibah ini termasuk ya. Kalau dipun kirimi ada kegiatan lah di Sukarsa ini kirimi Pak Wi cepat dibuka ya kiriman saya. Oh ya saya buka. Saya ikuti karena saya remen wayang itu kan awalnya judulnya wayang. Saya ini yang dimaksud kawan ini kula didhawuhi nonton wayange atau saya diminta mengomentari prolognya yang gambar ini. Ternyata saya diminta memperhatikan yang sebelum dalang memainkan wayang. Terus kula ayo, saya bilang gitu. Ayo, ora neko-neko gitu ya. Tapi memang benar sebenarnya itu jadi peringatan. Di kula sing kula aturaken, wah, suwane koyo Werkudara, lah wis kabeh diasak-asak. Tapi ternyata sekarang ya mangke penyan mirsani aja lah ada channelnya di situ nggih. Jadi itu judulnya Wayang Santri. Jadi dan digelar tidak jauh dari penjenengan. Tapi itu enggak perlu artinya kula enggak usah, makanya tidak termasuk ghibah tadi. Ya memang saya terima kasih pada yang ngirimi, lalu saya pakai untuk mawas diri. Oh iya. Jadi wong iki mula aja adigang, adigung. Alah, Gusti Allah ngersake itu imamanipun saya aturaken kala wau. Nah, saya berlatih ya, pelatih kemudian kalau hanya 2 3 4 tumpuan misalnya setang dragon itu aja ya masih mampulah saya mematahkan. Tapi kemudian kalau Gusti Allah ngersake imamanipun sedikit saja otak saya ini disumbat gitu ya. Terjadi stroke lah. Bisa apa saya? Itu saja. Jadi ini menjadi perhatian. Jadi yo nek lagi neng dhuwur yo aja kumalungkung gitu ya. Tapi nek neng ngisor yo rasah ngelukro gitu. Biasa saja hidup itu. Nggih, biasa mawon. Toh semua punya garis, punya tugas. Sedaya menika minangka khalifatul filat itu. Ngaten kula kinten Mas Agung, waktu sudah cukup malam, ibu-ibu badhe selak masak gitu ya. Ya sahur barangkali. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Tentu sekali lagi menika
nyamian yang luar biasa, bahkan itu bisa menjadi profit loh. Itu sekarang kalau acara gosip itu kan profit itu, macam-macam malah nggih. Nggih. Ya, mudah-mudahan paham sehingga kemudian menghadirkan yang sedang dibicarakan. Itu yang paling penting. Matur nuwun, nyuwun pangapunten kilaf lan lepat kula, wilujeng berjuang mugi kula penyantan sah pinaringan kegiatan lumampah wonten marginipun Allah sehingga wilujeng dunya wilujeng akhirat. Amin. Nasrun minallah fatkun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekdal kundur wangsul dhateng pambiwara matur nuwun. Inggih. Matur nuwun Ustaz Wibowo ingkang sampun